Kardom, press akehai atum, nangtum aphan ilitum choningri pen nangkehang pen nangtum kevang apot kardom nangpiklo. Lapen kechengsi nelitum laso press media kebi nang ke tumi 5 tarik arni Babu Terang pen Bikrom Bey lapen ke Suren Teron, labang kethom alanglitum kopi alam tong aning nangkesur nangke-oilo ne nelitum aphansi dalal pu nangkepu. Lasi 1 number dalal puke la neli muchon ro lo, public leader, alang election thur batai kethom lo, lapen la neli nung kedo abangke Dili Terang arong. Gaonbura. Gaonbura lo, sorkari agali, rong asar lo. Lapen labangke amen nangkedodun, Kolom Terang lo. Ho lapu achar do abangke la Chris Rongphar lo. Ladak nangtum amen kepupon dalal. Balian asor lo. Dalal pu nangpu Balian asor lo. Hadak sa amahang ta kethek. Apu, asu, aphrang VDC chairman, ex VDC chairman ta lo, lapen PWD chairman akehai, ex chairman lo, lapen labangke Surumanthia arong asar lo, nelitum rong asar det si chetonglo. Pen nang nangke neli abangke Longkathar arong asar lo, lapen ke Karbi Anglong angkang pen ta neli dunmaiphu lo, Tirikam, Tiripi amei pen dunmaiphu lo, lasi, laso nangkepu kopi alam lo ma. Lapen neli ta luvok ba thekthedet sita retirement, ex ranger, retirement. He nangli nelitum aphan kopi aning nangkeso ma. Atumi dikhet ta nangli vang, nangtum vang. Vangsi dukan along chetonglang. Duma mong ima pu nangpukanglang neliphan. La nangpukangvek le Babu Terang, ik Phung Terang asopo. Nangli kopusi nelitum aphan dalal pu nangkepu ma. Lake rong berong thak, 2 kilometer angbong. Kisi tebok, ani si tebok neliphan dalal pu nangkepu ke, nangli kopi aning nangkeso lo ma. Lasi, ning keso alam si neli lam ta ningje thekthedet, ning keso ongsi, ning kang ongsi. Pine chitebok hera asonte, osomar atum asonte, chithurphrup alam lo, nangtum lahai keningje ke. Lasi nelitum dalal pu amining ne abang neliphan nangthantha, neli chinine, lapen nelitum kopilo keklem, neli ning hang pen keklem kali. Bang authority atum nangrap antha pulo chirapdun. Council asor abang, CM akehai atum, lapen EM, revenue EM, Omor Tisso, MLA akehai, alanglitum nangcherap antha, nangchetu antha, chechini chethek chechini si lahai atum penta, la ARO atum along cherap antha, lapen ke. Hala, pen Calcutta, Spain ba kapum yo. Philippines. Philippines pen kevang atum along langdun tha. Nangtum arjudun thek apot lam ta chingkidun, arjudun thekji apot langdun tha. Pusi nelitum kecherapdun chot. La kecherapdun chot dunsi henu pulote mo nangtum arong le vang sita nangtum arong ta nangli cherapdunlo mo nangli dalal mang te nangli. Bikrom Bey ta. Bikrom Bey akehai nangli. Tung kadokave aphan pini dak nelitum nangchopha ateng pen kevang apot. Pini dak nelitum nanglitum aphan nangpha nangkok mate press meet along vang nangkok abang isi atumi news along isi ahormu theklong je Juno dak alam nelitum aphan nangkepu. Tar mane dalal Chris Rongphar, Chandra Kathar, lapen Binod Kathar, Kolom Terang. Nangkejong abangke, hala Bey sangho, Bikrom Bey, latum press meet padolo, press meet hoi pensi nelitum aphan nangkepu je dalal pu, solar project along adalal pu system lo nangkepu. Lasi nelitum ta lamvoi chipi nangkok pu atheke rat social media ke lake kejui ahormu kali. Lasi rat atum ho Karbi Anglong iplang amonit si kelangji. Ho atum abangke ahok lo bon pusi nangtinkokji. Lasi nelitum ta la nanglitum aphan tongsekot pen ako nanghangthu nangkoklo pini. Lalo nelitum puju abangke nelitum kopilo dalal, kopi pusi dalal pu nangpulo. Athe anane amonit ma nelitum. Neli area Balijan, nelitum arong alongle ta non solar project along dunlo. Nelitum kethe keding atum pen chingkidunlo. Kethe keding atum nangpingkhat ateng pen nanglitum lapu nangklemdun noi, lapu nangchipidun noi pu ateng pen itum chiklembom. Neli Chris Rongphar mame area along dam pu he pini arni, ne Bonglong Terang ma dam, Mentiso ma dam, nahok ta damde. Sita nelitum kachiklemdun nangji ateng je angsong pen bang authority atum nangpu ateng, ne lason a-list nangchijumadun noi, non du ke bang vangji, hala, angsong pen monit vangji, rong inghongdun ra meeting padunlin noi. Lahai pen neli keklem chitheklong. Dalal mene kopilo, nani pen pini ni, hala pu poisa enamdet, pu pini jordamdet, hala hai pensi dalal pu mati. Lasi lason abangke chipu nangne. Lake Pudam-etlo pute nelitum otsip pute alangphan ke nelitum ke case ta pi un, lahai nangbok thap ke approve ave mati. Case pi un. Manhani case pi un mati. Athe non osomar kalilo itum. Proof ave. Akethe sop ta di. The arta dolo. Lasi lahai abang social media along vangseset nangne. Ako kachingki ke monit kali ke, alang along phone number ta do, ne number ta do. Ne phone men me, sometime ne phone dengdedet pusita, ne hem vang-o. Alang ne hem vang ver, vang vang, ne hem ta chini. Lasi lason abang chivi nangne, tebok terai amonit thulang. Nane achar amonit ta kali. Dak mati border area si alangtum ta dolo, netum ta border asor lo, alangtum aphan ta pudamlo pute border area isivetlo netum. Hem isivetlo, rong isivet ateng lo. Lasi lason abang ke chipu nangne. Mo non hi lason abang ke klemri pusi neli alangliphan jonglo. Lasi lason abang ke mo non aphi klemkledet si me. Manhani case pi nangpo, aniyom ke la. Lasi nelitum la bangphli lapen committee, latum bangphli puta kali, bangphli lapen latum along dolang puta pu mati di. Lasi dolang. Pini angdeng kedam thu nangji abang, la alangli chelarle pute mo netum ta ako pini angdeng dam thu nangkok mo aphi abang alangli ta dikdar thudet na, dikdar thudetji. Lasi non pensi kepudunlo, atumi hetlang alam, alam non ingsam jinjin ako pensi alang, netum committee pen je alang diya to nangchohang nangji pusita netum pitong chingvai ma non hetsi neta nanglelang ma labang chingvai tongtelang netum ta. Seta diya Men alis pothai plot chot ke. Bank, tangka, poisa, itum choram chot aning ke dak itum aphan pirthe documents nangkok. Anke non ke lake 1000 crores nisi ladak poisa kevarji adim. Bang itum aphan poisa nangpi thapthap di. Lake nangtum kehang non man nai konat along pitong thekpo. Lake jirpo jirpi poisa param thako ho pu alam kali mati lake. Lake sorkar bang state government, central government, bang anisi dak inquiry kevang, half Philippines pen, lapen Calcutta pen bang thekser reset atum amonit si dak nangtoi. Lasi ini le along lake pondet pe. Ini ta pini pina ke bang kethe keding atum non council solai bom atum bang CM sir atum, EM, land revenue in charge atum, LSAB chairman atum bang, MLA atum bang chingvai tang dolo. Seta lapu ke pule kalanglo tangho pu amat le lake four lane atangka chitin kok ma. Lake ningkan ko-an isi bang dak kesolai. Ilitum kereng aphan lo, revenue long ponpo pu bang ethanlo. Ningkan isi 400 kuti atangka revenue long ponpo, 300 400 kuti atangka. Labang ke pini BJP government lo, penap Congress government, penapdik pia government pone. Hala government kedo aling si ilitum laso revenue kesolai longpo pu bang ethan tang dak lo ke. Lasi don atum, rap atum, jirpo atum, jirpi atum, lason adalali tiok kuri nelitum aphan dalal pu nangpu, kopilo alangtum pen nelitum adusmon, pia dalal lo kedo, rongber rongthak. Lake nanglang plot pen lason keningje, lake diya nangchohang nangji nelitum aphan. Diya nangchohanghe pulo tangte dalal pu nangpu alam ke lake lamso kali. Acha ilitum chelem chepanang nang, dukan puhor tovar kecho kejun ahut abang ke dalal kali chipuling ta chok. Ajat ta kroi. Voiphit sitame non ke press media thengno pirthe aso bang nang-arjudun prong border asor ilitum ladak Borjan asor lason lapu helo ma ilitum. Lake nangtum kechokche thektik akam si klem, nangtum la Bikram Bey pen kopi a Teron la? Suren Teron. Suren Teron, lapen abang ke Babu Terang. Labang nangtum abang thong abang ke, nang neli hem adung, nelitum korte te banghini aphan nangtum kopine nangning sodung ason dolo, lasi lason paponam akam mo nam monit klemri. Diya nangchohang oi vang oi, pulo tangte akali pulo tangte lake henodak alam lo ilitum. Lasi neli pirthe aso rong asor atum aphan, sarlar atum aphan, mekar mithur atum aphan, kethe keding atum dak, laso area kedo atum aphan neli thangta pupe ning oi thai ta ave. Seta latum bang athom laso chomatha voivoi pen laso akam keklem abang ke ning oilak lo don atum dei charjunoi. Lason kitia ta vi nangne, press media kepi ke lake osomar chelem alam kali. Nangli inutvet neli inutvet le kelang vongji kali lake. Lake pirthe aso si kelangji, pirthe aso si nangchiniji. Lasi akeme atovar le dam nang, akeheno atovar charlidun nangne don atum. Dei labang ke non pini sorkar abang akemesen aphan si keklem apot, lasi neli nangtum aphan pini laso media kehai atum ilitum along athengno kevang pen a message ke nangtum aphan la-an si nangpi thek chotlo, kardom. Oh, chekroi sar ajoine si chodhu amen a list nangchipi noi pulo, laso amen a list ta arong tin idon inut abang ke a list ta chipidun laplo. La adung arai arong an ke. Lapen non adhu alanglitum mo pen laso alam pini do-i nangkok. Ba abang kethom atum alam ta, alangtum arong ta a name list ke do-etlo, amethang methang si amet. Hala alongle a-map ahut ta alangtumsi council dunsi lapu-an ke ponnoi, lapu-an ke padokangoi, alangtumsi jonglo. Ako alangtum methangsi a-list si submit dunlo. Lapen Bonglong arong lok ta mo heta neli pulo kan doko. 63. 63. 63 house abang ke dolo. Lasi chu bang hala family tree pu a-list along. Laso nangchele thu a-list voiphit si ako dak mane family tree inut pen tokdun nangji pulo. Haso kechetok ahut ta latum abang ke, netum abang ke council asor pen agreement chetok nang alang tang ho. Council asor vangsi netum aphan nangchiningri nang alang tang ho. Alam vekvek vok pa-ong. Lasi hala mo pen alanglitum pu ateng laso netum ke longle ichet ta pi un-e. Ave phik. Ave phik kipi. Lake kopulo ichet ta pi un-e pu alangtum ningje ke. Alongle masi lake ahemphu masi council pinak. Lasi netum ta council aphan ai patta ave ti chokche, patta abang chiridun nangji pusi, patta kadokave ta chihangreplo, chiklemreplo. Lasi la alangtum pi un-e pu chokche de, non ta i alam pen alam, bang 100 amonit pen bang pho bak chikroi un-e, arong tin ta monit ke akemepet dodelo. Sona thaksi so solar project along ta, non ke 99% amonit ke la adung are arong an ke chidonlaplo, lasi a-list chipilaplo, non alangtum bang pho throk chipidunde chot pu ke la lam avelo lake. Labang nelitum pudun thai ave jat ta. Lasi don atum, lake alangtum bang thom phli lapu chingvai pasoi pasai pen le, kopine klemji pu abang ke lake rat aphan pamanghu nangne, pen rat atum ta manghudun nangne. Ilitum an ta chedon sarsi, non ta a-list ta chipidun sarlo, mo pen Rongphar arong a-list ave ta ho, hala ta by chance isi bak a-mistake po chotpo, lapen ke Kara arong pu ta lapupo, seta non aphi a-list karjulong ke chiridamlo longlo pu meong meang latum ta. Hala chukipi a-list chelonglo pusi arjulong. Akimi ke apply kali de aban apot lake. Akimi si chehangdam kelongpo abang kali. A-list chelonglo pusi neli chinidun. Lasi labang ke laso alam ke ave jat ta. Nangtum labang ke neli lapu-an si pachini chotlo.